You have to have capacity. We must learn a lesson. This man, funny people, is gallivanting, is shouting, "Buhari, Buhari, Buhari." Ha! Our mumu no too much. Papa, no hide, I see you. Belle? Papa, where that fufu wey mama send you? I swear, Belle, you no go believe wetin happen. Belle, armed robbers, they rob me for road. They carry G-Wagon. Belle, they steal the akpu. They collect the change. I don't know wetin I go do, Belle. Papa, you think I no see you? When that girl meet you, you carry my mama money, carry give am. You see me? You think I no see you? Abeg, no tell your mama, abeg. Ma, I go tell her. Abeg, mama, na. Come o, Papa don come back o. Papa Belle. Mama Belle. Wait o. Where that money wey I give make you use go buy fufu? Oh, you carry am go give woman, abi? Don't worry. I will explain. You go explain tire. Belle. Oya, turn, lie down. I am not. Lie down. Lie down. No. Lie down. Lie down. Lie down. Lie down. Abeg go. I don't know. How many times would they tell you before you know that Nigeria is not for you? You want to please others and displease yourself.